Puilano Tripura Apex Fishery Cooperative Society Limited ni wngwinai jotono hamjakma tei tongthokma o pujani upolokhe yapharjao. Bisi brum brum chini o counter ni bisingtwi chwng a phalma hai taklaibo chwng a phallainai. Chini Tripura Apex Fishery Cooperative Society Limited ni counter ni yaktwi khai phungni 6:30 ba 6:30 ni simi chengjaknai, counter khulukjaknai. Tei chini counter o a manthokmani wngkha Dumburni katla rui tei ilis a hwnkhe phatani a. Puila ani mul rokno sai khwna rwnai. Katla a 2 kg ni simi 2 kg 900 ba 3 kg ni kisa kom, abo wngkha kg proti 300 taka khe phaljaknai. 3 kg ni simi tei a kotorrok katla Dumburni a omo wngkha 400 taka kg. Tai ruit a Dumburni ruit a 2 kg ni simi 3 kg ni se kisa kom ojon, abo wngkha 250 taka. Tei 3 kg ni simi tei a kotorrok aborok wngkha 350 taka kg proti. Tai ilis abo manthoknai, abo khai chini counter ni bisingtwi frozen fish, abo wngkha 800 gram ni simi 999, mane 1 kg ni se kisa kom, abo wngkha 1100 taka per kg. Tai 1 kg ni simi 1 kg 200 gram ni kisa kom, abo wngkha 1200 taka kg proti. 1 kg 200 gram ni simi 1 kg 300 gram ni kisa kom, abo wngkha 1350 taka kg proti. 1 kg 300 gram ni simi 1 kg 400 gram ni kisa kom, abo wngkha 1450 taka. Tei 1 kg 400 ni simi 1.5 kg jora, abo wngkha 1500 taka kg proti. O arok chini oro manthoknai chini Tripura Apex Fishery Cooperative Society Limited ni. Ang wngkha Executive Officer, Tripura Apex Fishery Cooperative Society Limited. Hambai jotono no. Khulumbaikha.